tarik 14 arni Karbi Rong Asar Amei non an ke ningkan 7 pleng-etlo. Lasi labang ningkan 7 kepleng pini ke amahang kethek arni ke talon-iklo, nelitum ingthur-etlo. Lapente la nelitum ponbom, mane nelitum kehang ponbom ason do. Laso pen kechun ta dolo, kechunji ta dolang. Lasi nelitum non abang isi kachesong pon kepasik alamthe abangke TVDC, Traditional Village Development Council, labang chunchelang. Laso pachunji aphan abangke nelitum non ansose kabor-i mane dak isi kabor-i mane laso lo, la rong asar asong laso kepachunji along rong rup kadokave asar alar pen danglok, la rong amonit atum anta kecherapdun kenangsot. Athe labangke lahenlo, council, laso development council abangke rong kachingthurji aphan pulote kenangsotpik alamthe lo. Athe labangso abangke chunlo pulote dak development ta angsong pen non arum an nangsun nangkok. Aningkantin ta labangso aphan abudget along ta dhuri pon longpo, labang kechun pulote. Lahenlo la dak along ke mat la rong asar atum chot pu alamthe kali, rong rup kadokave, Deuri pu Haturi gote mekar asar rong rup do-an amonit atum ta kecherapdun nangji kenangsot. Athe labangke la rong kachingthur aphan pulote kadokave rong rup amonit atum aphanta hu-etpo. Lasi labangso ke kadokave atum aphanta labang rong asar asong along kachetodunji apente kecherapdunji aphan kenangsot, lasi kedo aphan choningrilo. Ansose kepangtang ponji aphan. Lasi pini ke ningkan 7 ako labangso aningkantin ta lama kengthur ponbompo. Lasi non an keklem penang abang kechun ta dolo, kechunche kepachunji aphan abangke kadokave atum ta chetodun nangji kenangsot kechoningrilo. Ke non an ningkan 7 plenglo, apen non an ke abangke isi ajakong akethe dungpo hisap Karbi Anglong chelangdam pulote social organization ahin pen anke la rong asar asong ta isi lo pusi nelitum ta chemathalo. Apente laso abangke bang asong kaprek kaprek atum pat nelitum aphanta a-respond en pon dolo, la ning arong lo. Apente nelitum keklem pon angbong ta isi kechun binong abangke lahenlo, angdeng do, nojon bang sirkep rong along jitu a committee, a council pule pudet sitame labang ta kechunlo, survey nelitum chelonglo, kelongle atum ta do sita lake official kisuman akam pen akanglen pensi kelongle puchotlo, akam ke kechunlo. Apente laso arong committee along a council arlo ako dodun thulo, village court, village court abangke ilitum nim rokom Karbi atum jitu aphang pen bisar kendar ahin punoi lahai kevang bom ke non ke sorkar ahin penta labangso aron abangke chebisar pon unji pu alam ajakong ke nangpi binonglo. Labang ta kechunlo, lasi la non abang ta hala TVDC pu abangke labangke tangka poisa ahin anarlo, lake rong mo nangkluji, lasi isi TVDC, Traditional Village Development Council, labang kechunlo pulote la isi angkang do. Isi amonit aphai pensi isi lake keseng un. Lasi labang le chun pulote lake rong rup kechingthur, ansose kechingthur dam unji abangke ining the do. Lasi nelitum ako la-an chot kali, rong asar asong along ke amei along abangke, dak abangke nelitum niyom niti ahin an penta, chorkri chophejo ahin punoi, bante biya daru punoi, ansose chokche anta kepachok ponji, pameka ponji, lahai abang ta nelitum kebor-i pon doji, lasi angdeng angdeng nelitum kechesong. Karbi abang mo dak chingthang lok ko, Karbi abang nangthang lok. Ari lap to nang ke. Karbi abang mo, Karbi abang. Slogan do ma ave ma? Slogan hang. Salam lah. Slogan ke hang ke arleng do. Lasi pini angsong pen birta ilitum aphan nangpen